Cekkan i benna, wissen ahat ma d-uɣaleɣ, rǧu-yi. Rǧu-yi, rǧu-yi. Cekkan i benna, wissen ahat ma d-uɣaleɣ, rǧu-yi. Rǧu-yi, rǧu-yi. Nnan wid i d-issawlen d lekra i yezwaren, rǧu-yi. Rǧu-yi, rǧu-yi. Nnan wid i d-issawlen d lekra i yezwaren, rǧu-yi. Takfarinas ilul di lqern amenzu uqbel talalit n Ɛisa, deg yiwet n twacult tamaziɣt mi qqaren Muẓalami, At Muzelmi. Di yiwet n temdint tameqqrant deg wakud-nni, ssawalen-as Tabersaxt. Akka i tt-id-ssenṭaqen wid ur yettmeslayen ara tamaziɣt. Ma d wid yettmeslayen tamaziɣt, ssenṭaqen-tt-id Tabersaxt. Ma d Iṛumyen, qqaren-as Tubersico Numidarum. Ma d tura isem-is Xmisa deg wakud-agi. Xmisa-agi ihi, d yiwet n tɣiwant i d-izgan di lwilaya n Suq Ahras, neɣ Tagast akken i s-qqaren zik s tmaziɣt, ɣef ubrid yettawin ɣer temdint n Sedrata, azal n 35 kilumitr. Ihi, d tamdint anida i d-ilul, i d-yekker Takfarinas. Isem-agi n Takfarinas yebna ɣef sin wawalen, takfa-ines, yeɛni l'honneur-ines. Isem-agi n tnetla tamaziɣt i ttmeslayen di tama-nni n Tagast. Ad ken-ǧǧeɣ ay iḥbiben, d lgirra ɣur-i d-ssawlen, ay imawlan ɛzizen, suref i leɛtab-nwen. Ad nuɣal anda i ilul akka Takfarinas, di temdint-agi Tabersaxt, neɣ akken i s-qqaren Iṛumyen Tubersico Numidarum, tura qqaren-as Xmisa. Ihi tamdint-agi tettwabna deg wakud n ugellid Masinisa, asmi i yerbeḥ ṭṭrad-nni ameqqran mi qqaren ṭṭrad n Zama, gar-as akked ugellid Ḥanibal n Karṭaj, akked ugellid Sifaks n tgelda Umalu, illan di Siga, di tama n Ɛin Tmucent. Ihi tamdint-agi bnan-tt i wakken ad teqqim d akay n ṭṭrad-nni n Zama. Asmi d-kecmen Iṛumyen, les Romains, ar Tefriqt Ugafa, kemmlen-as lbenyan, rnan-as ccbaḥa i temdint-agi n Takfarinas, ula dɣa anda i bnan amṭiq unezgum i yellan ulac amedya am netta di lber n Ifriqya. Isem n temdint-agi icudd ar Takfarinas. Ur yezmir ara yiwen ad tt-id-ibder mebla ma yebder-d isem-is netta. S umata, tamdint-agi d tamdint Inumidiyen, ma d Inumidiyen, yeɛni Imaziɣen. Takfarinas ikcem zik ɣer lesdur iserdasen, yeɛni lɛesker n Ṛum. U di leɛmer-is gar 17 ar 20 sna kan. Ilmed aṭas n tudert n tẓuri taserdast, imenɣi akk d rrekba iɛidiwen akked testratijit taserdast, ayen i t-iǧǧan ikseb aṭas n tmusni ɣef uqabel n ṭṭradat d imenɣan mgal ixṣimen. Takfarinas ḥemmlen-t aṭas imḍebbren n Ṛum, ilmend n tebɣest-ines, tmusni-ines, dɣa d ayen i t-iǧǧan i wakken ad s-alin di legrad gar iserdasen-nsen. Maca Takfarinas ulamma slufun-as ttɛuzzun-t, maca yugi lbaṭel yettɛeddayen ɣef ugdud-ines amaziɣ anumidi. Ula dɣa leɣrama tameqqrant i d-ssufuɣen akked wakal n tfellaḥt i tekksen i yimezdaɣen, d tmeḥqranit i sseqdacen mgal agdud s umata. Akka i d-iffeɣ Takfarinas d acengu i Iṛumyen, u yeggul ar ten-iḥareb ɣef akal n tmurt-is d wagdud-is, ayen i t-iǧǧan irewwel-d fell-asen, yerna yegla-d yid-s s lḥerǧ akked iɛsekriwen imaziɣen yellan yid-s. Tamurt-iw ɛzizen. Iga-yi-d ldint wallen. Ay yegguma ad yekkaw iẓri-w. Ay ers-d wagu d aberkan, ad tettraḥ lmut deg iberdan. Ah, ya la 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 la. Takfarinas, mi d-yerwel dayen, irra tiɣri merra i ugdud n Tmazɣa anda ma yella, i wakken ad kkren mgal Iṛumyen yesseqdacen ẓẓur d lǧur ɣef tarwa Imaziɣen, i wakken ad ten-ssufɣen u ad idiren di tlelli d talwit. Dɣa, Takfarinas izwar di twacult-ines akked teqbilt-ines n Uẓelmi, At Muzelmi, i d-irnan ɣer tama-s, i d-ibedden mgal udem n Ṛum. Ssin akkin issuter diɣen tamiwin nniḍen n Tmazɣa ad d-rnunt ar ɣur-s, dɣa d ayen i d-illan, rran-d i tiɣri-ines mebla aɣilif. U sya i yebda yettimɣur lɛesker-ines seg waggur ɣer wayeḍ, am wakken i yura tabrat i ugellid Yuba wis sin yellan di Sizarya, tin mi qqaren tura Cercal, anda i yessuter deg-s i wakken ad d-irnu ar tiɣri n tmurt. U yenna-yas: "D acu tettrajuḍ? Acku Iṛumyen d nutni i yenɣan baba-k Yuba amenzu. Rfed aqerruy-ik, taɣeḍ abrid-ik, abrid n lejdud-ik d win n Yugurten." Maca Yuba wis sin isɛuẓẓeg iman-is. Tiɣri i yerfed Takfarinas mgal Iṛumyen, yerra-yas-d tiɣri ula d imḍebber Imuriyen mi qqaren Mazipa, i d-iceggɛen tirebbaɛ n lɛesker ines ad nnaɣent ɣer tama n iserdasen n Takfarinas. Imuriyen-agi, Lmuriyun neɣ les Maures, d Imaziɣen izedɣen tama n wadda n Tefriqt Ugafa. Isem-agi, Lmuriyun, Imuriyen, d isem amaziɣ i d-yekkan si llun amuri, Imuriyen, ajenǧari, azeggaɣ, yeɛni d yiwen la couleur yeɛnan imezdaɣen n tmura-agi icban Muriṭanya, Ṣṣeḥra Umalu, Mali Ugafa, akka i sen-ssawalen Imuriyen deg wakud-nni. Akka ihi i d-isseɣres tagrawla Takfarinas mgal Iṛumyen. Tefreḥ ad maren aṭas si Siwar Aṭlas, seg Awawen ar Imuhar. Ilmeẓyen atnad deg-sen, am d-ssawalen, am qqaren ay yemma aql-aɣ. Newwi tafat s wudem si tala-inem, adabu d Imaziɣen. Asmi i d-ijmeɛ aṭas iserdasen di yal tama n tmurt deg useggas n 17, ibḍa-ten d tirebbaɛ, u yebda ittderrib-iten i wakken ad lemden amek ara qablen Iṛumyen. Acku netta issen deg wacu i qwan Iṛumyen, deg wacu diɣen i xuṣṣen, u yebɣa ad issexdem tamusni i d-iwwi ɣur-sen mgal-nsen. Dɣa, issexdam tiḥilet di ṭṭrad-agi i yebda mgal Iṛumyen, anida ur ittqabal ara udem ar wudem, maca ixeddeɛ-iten, amedya, issegzam-asen ar iberdan, am wakken diɣen iẓeddem ɣef lkazirnat-nsen, anida yal tikkelt ittelḥaq-asen tiwuɣa timeqqranin f ur bnin. Yerna yettaɛer fell-asen i wakken ad d-rren ttar deg-s, acku ur ten-ittqabal ara udem ar wudem akken i d-nenna yagi. Seg wakud ar wayeḍ, mazal rennun-d keččmen-d ilemẓiyen ɣer tama n Takfarinas, u ladɣa deg mi ẓran ifka-yasen tawaɣit, ayen i yessawḍen i wakken ad yesɛu azal n 2000 lɛesker. U ad d-nerr s lwelha d akken Takfarinas ittekki ɛemmi-s akked gma-s akked mmi-s diɣen deg imenɣiyen ar tama-ines mgal Rum. Takfarinas ibda ineqq wid ifkan afus, ddan ddaw tecḍaḍt Iṛumyen, i wakken ad issizdeg abrid n tegrawla-ines mgal amnekcam acengu. Tamurt-inu ma yesɛziz fell-aɣ, xit ma d ay ǧǧin himleɣ berra. Ɣas iɣid walliɣ abrid azira. Ah ya yemma jebbad fell-aɣ. Deg unebdu n useggas n 17, yella-d yiwen n ṭṭrad ameqqran mgal iserdasen n Kamilius, yiwen ugrawli n Rum. Deg useggas n 18, yuɣal iẓdem, isderm-asen aṭas imukan n lɛesker d tmezduɣin-nsen. Am akken diɣen i d-illa yiwen n ṭṭrad meqqren mi yeẓdem ɣef lɛesker-nsen deg wasif mi qqaren Baǧida, akka i t-id-semman deg umezruy, i d-izgan gar Qsenṭina akked Jijel, anida uɣen tiɣrit tameqqrant u deg-s i sen-inɣa zzaɛim-nsen mi qqaren Dikaryus. Ṭṭrad n Tala, illan ɣef wakal n Tunes. Ṭṭrad-agi mlalen udem ar wudem, acku isserkli merra i umṭiq-agi n Tala, anda llan Iṛumyen, dɣa llant-d aṭas n lerwaḥ d tmegraḍ i yeɣlin si snat tamiwin. Deg useggas n 22, Takfarinas iceyyeɛ i Rum i wakken ad ḥebsen ṭṭrad gar-asen, maca issuter deg-sen i wakken ad ffɣen tamurt n Tefriqt Ugafa. Ma yella ur ffiɣen ara, ṭṭrad ad ikemmel gar-asen alamma d taggara. Aṭas imenɣan i d-yellan gar-asen, imi lgirra tḍul gar-asen, mačči d aseggas neɣ sin. Ayen i yessawḍen Rum ad tessuter lqewwa tameqqrant d lḥerǧ nniḍen i wakken ad s-tɣelben ɣef Takfarinas. Yefreḥ yes-k Yugurten, yettkellem-iten ledemmi. Tiɣri-nni Imaziɣen, gar leǧnas d tefriwin, ɣas akken abrid yessawaḍ, ad tneǧreḍ yiwen ur k-yeḥbis. abrid yessawaḍ. Ad tneǧreḍ yiwen ur yeḥbis. Takfarinas yesserwa-yasen lemṛaṛ, iceggeb-iten. Azal n 80 iseggasen netta di ṭṭraḍ yid-sen. Lḥaṣun rḥan fell-as, ad d-yeɣli gar ifassen-nsen. Ayen i ten-ssawḍen i wakken ad ssutren i kra win ara d-yemlen anda yella, ad s-fken cci ayen ur yebni. Rnu diɣen rnan-d lqewwa iserdasen d yemnayen. Takfarinas yuɣ-it lḥal netta d kra n yemnayen-ines di tama n Uẓya, tin mi qqaren tura Ṣul Ɣezlan, anda i s-dewren sya u sya iɣallen iṛumyen i llan ɣef uqerruy-nsen win mi qqaren Dulabila. Takfarinas ihi yettwaznez, yettwaxdeɛ s ifassen n yigad nniḍen. Nedhen-d fell-as iṛumyen i wakken ad refden ifassen-nsen. Maca Takfarinas yugi ad d-yeǧǧ tiruxsa i ugdud-ines, u ad yeqqim deg ifassen ucengu-ines i wakken ad uraren yis. Dɣa yewwet alammi i yeɣli, ulamma mačči aṭas yid-sen. Ihi, akka i yeɣli Takfarinas d ameɣras, issu akal lejdud-is s idammen-is, aya illa-d deg useggas n 24 di tallit n Ɛisa ar da, deg yiwen wemtiq anda yenṭel tura, qqaren-as Wlad Sellama, di tɣiwant Lḥakimya i d-izgan ɣef 11 n kilumitr ɣef temdint n Ṣul Ɣezlan. Mi ɣlin yizmawen, ttuɣalen d itran. Akka i d-qqaren f inaẓuren ifnanen. Ldint-d iɣallen tewwura igenwan, rnant-ak ɣur-sen, teǧǧiḍ-aɣ-d ṭṭlam. Ulamma Takfarinas ilul-d deg yiwet n twacult tamerkantit, am akken diɣen yella d agraydi deg iserdasen n Ṛum, cay ur t-ixuṣṣ. Maca yečča-t wul-is deg wayen yettwali s wallen-is ɣef ẓẓur iḍerrun ɣef warraw n tmurt-is. Yennuɣ ɣef tmurt umaziɣ s umata, mačči kan ɣef yiwet n tmennaḍt kan. Ulac amtiq anda ur ɣellin ara imeɣrasen, ur uzzilen ara idammen. Immut ɛemmi-s, yerna gma-s n baba-s u yemma-s, yerna mmi-s n tasa-s ɛzizen fell-as, yerna netta diɣen. Ruḥen merra d asfel ɣef tmurt-agi i ɣ-d-ǧǧan i nettidir akka tura. Yes-k amek ara tt-nettu, teqqel-d fell-aɣ tmeddit, ma deg umezruy ad naru, wid i ɣ-yerẓan tifuḥlit, lmut lbaz as-necfu, tezlez fell-as ddunit. Lmut lbaz as-necfu, tezlez fell-as ddunit. Lbaz yeqdi-t waḥlalas, yeqḍa akk i tmi-s nesla.